Zamial zama saltangte pui ding. Saltangte pui ding. Tanglai pi le pute. Pi le pute. Tam ni lopi khawng. Ni lopi. Mu nuam in na dong zing mah le aw. Na dong nan le Pathian tungah kipahthu soi masa ni in, tuni hun a i seppih uh kei ding a senior pastor. Hun panna hamtengah hong nei ding a, i program simkhiatna nei ning in. Kei hun zawh ciang hi sharing le encouragement hong taphot a dingin a om ding a, ciang le in farewell, tuni a farewell uh pastor le family te a panin, sorry, pastor le family te blessing prayer hi zaw. Pastor, senior pastor, Pa Khai Khan Pau, CMR le cin. Tu ciang a vote of thanks, kipahthu soina i nei te a pat, farewell te a pat. Ahi. Tu le hun khan a pastor, senior pastor K Sonia, ECC. Ngai. Hun panna kha te na ngai. Ei le van neitu hoihna, cihna a dim. Beimang kei lai bang taisan lo a, khutdamna Calvary Cross tungtawn a. Tu genna mun hi ta mai. A kinai penpen kei hi ua. A kitawh bang penpen lei kei hi ua. A kitawh bang ua. Kikhen tu le thawm a um tuk ding ahi. Replacement sukhan su. Tho ding ahi. Tu ding na ding ahi. I bang kimian hesa. I tu na kibawl sa. I bang musit ni thawm a um tak ahi. Hi lele Pathian lalgamna i sepna i macha zel hi ti sanna hi. I dinmun ah hin kia ding a le, kei sang a senior zaw ahi, Pastor Thang Bawi hi. Kei posting kichawn kha bek nai lo. Hi takah ka hong kichawn hi le, ka posting ka first term ah, mid term ah kichawn kha ka hi. Pastor pa pension ding ka hi. Le, amah hi cu kei a ding etton ta kha ta hi ta. A cihna zosia in Lalpa na pui hen la. Haksatna le na tuak mai thei, a dik a inn lam condition hi le thawh kei lo ahi. Hi lele lungkim kei lo dingin sawltak Paul in ka masangah hin thikhau le kol in ei ngak zing ahi, a ti a na gen lo, a na gen lo. Zia gual hin i masang in cu Pathian nasemte nopsak a om kei lo. Ei vang a cu thagau lamah a nuam pan lo. Pathian nasep hi mi tampi in a huphurh a haksat va kigen maimai le numei nungak te haw na ting le pastor zi ut lo ti pawl om maw, a zi a haksatna pa hi. Ken ka gen, tang gen te su tin ka gen a. Pastor zi ut lo te cu Pathian nasep ut lo ahi mai hi. Ka ti zing a. Ni ko cun pastor Pathian nasem tite khat cu taksa thil ah khat cu a haksa hesa ahi. A cang lungngaihna tu khit in, a cang le sum le pai kibahna tu khit in, zia tawh a mi zosia kawm a va gen thei le hi lo, ahi na haksat ti hesa ahi. Tusun kei din mawngmawng a le haksat dan. Hi le Pathian i mapuih kit dan, Pathian i biak ding, pastor te cung kilang, kilang. hi om a. Kei tawh hong kop ngal hi, na i duak ka na cih sim le kei a pen neu sim hong ti le ziakin a. Nong i khawm kei a, i khawm le le poi cu sa lo cu ka hi a. Kingaihna pai mahmah in, kikhen dih kihi mawk ziakin a. Langkhat ahi, mihing lamah, om a, om a, pastor pa in a gen bangin a, tunpi na, ci leleng. Langkhat ahi lam ka lam khawm ai simsim mai, a chairman ni a lehkha zil man le sut zop ko to. Ci lo hi ma le lehkha zil, lehkha sim ci lunglut ahi a. Lehkha ci kah to nai lo. Mene, zingkal khat ci ni, Tiberia dil gei ah, Tiberia lakah hong vak a, nungzuite, Peter bang cu i len deng ding a man gei a. Zing an nek khitin Simon Peter kiangah Jesu in, "Simon, Johan tapa, nang hiaite sangin kei non it zaw hia?" a ci hi. Aman a kiangah, "Hi Topa, kon it cih na thei," a ci hi. Aman a kiangah, "Ka belam note vak in," a ci hi. Hih pen hi i pa, "Hon it ka hi ci, you know it," ci zaw mah lai cu. Nang thei na hi ci te le voi. Topa kon it ci ei gen lo ci, Topa nang ken hon it ka hi ci thei na hi. Huai tan a hi relationship Jesu tawh nei a, i saptuamte kiang ding i paina lamlam ah. Topa it zo lo hi ve maw ci, Topa in ka saptuamte it mah hon sa dia hi. Topa in amah it mah a hon thei na dia hi. Huai conviction tawh maw saptuamte i kem ciat in a i kikhen nungin leng i saptuamte. Hi le cu i paisa khet kei ding a maw. Ahi ziakin a heutu nei i hi a, headquarter nei i hi a, vaihawmtu nei i hi a, amaute thupiak bangbang a a nasemtute hong i hi zaw cih hi. A masa in i thei ding a, programte a hon lawhcingsaktu ci ni, i vekin kim kei leng le maw, hon lawhcingsaktu Topa ahih manin a masa in Topa min i phat masa ahi. Ka lungsim ah gel ding le gen ding a ka hon koih tu in a, Pastor pa Son Lian na hon gen khin a, ka ngaihtuahna thil tampi lungsim hong kibang mahmah hi cih ka mu a. Huai kawmkal ah a tawpna lamah hon genna ah bangci dan a si na hia, Pathian a pahtawi hi ci a om a. Na neu lai na tai na kigak a, na utna lamlam ah na pai a. Na upat nung midang in hong kansak ding a, na ut lohna lamlam ah hong sawl ding a ci hi. Hiai in gen saupi a nei a. Peter martyrdom ding le mu lawk ahi cih leng theihna le ahi mah in ka koih a. I maban ah i gam dinmun khawng i et toh ciangin ah pastor te na tawm bang le a tawp ciang a ut in ut kei leng le i va tel le hong mai hong hi thei. Ahih kei le inn mahmah a bang a le i vual le nu le nong kigawt at dih le hi thei. Khuavel a om ta hi cih le thei le phuai ka sa a. Hi leng ka vaikhak nop mahmah den ciang a, thumna khong i neih mai na. Kei zawh ciang le Alex in a neu cik bek ka gen ut om din ka ngaihtuah lai a. A tawpna deuh lam ah ken a vualzawlna kuante a ding a, san hoih bang le tho le cu ut sim ing a. Tho ta maw? A thawh theih uh le den ciangin ah hiah, uh din hen la, vualzawlna thumna a lutung a Bible ngaihna maw? Khakhiatna le hi kawmin James ding ka cih ahi a, senawp deuh ding a James hi le ka cih le Father James a man kei a bang teng hi le tuni hih ci bang tan a i om khawm thei kipahhuai in ka sa a. Den lunpi in ah a meimong neu cik a hon genna ah, ka lungsim ah i mawhtuahna hong om a om cu, ka hon sim khia ding a, Efesa saptuam upate kiangah Paul in thunung, a khakna Melita a zin lai a, a thil tuahte khong ngaihtuahna a hong om a. Ka hon sim suk ding a, Pathian nasepna a poimawh mahmah om i vek a, i na simsa hi mah leh ka lungsim ah hiai. Den a ka gen ding le ka kituakna pen i pastor pa nih tak a hong gen ding a, tua pen i sem ding a, a khatin ka lungsim ah Topa hong piak dingin ka ngaihtuah ding hong lut a. Nasepte bung 20 tang 17 ah, huan Mileta khua kipanin ah Efesa khua ah mi sawl a, saptuam upate'n a kiangah sangsak hi. Huan a kiangah hong tunin aman a kiangah, Asia gam ka totcil ni a kipan na kiangah ka om sung tengin ka omdan na thei hi. Thunuai lut pen kawm le Judate hong sawm ziak uh a khitui kai le thil haksa ka tungah tungte thuak kawmin Topa na ka sem hi. A poimawh mahmah, thil haksa le ka tungah thil tungte thuak kawmin Topa na ka sem a ci a. Bawi hi den a i cih mah bangin ah, a lut mun mahmah uh a damdawi in ah, ka hawh mun mahmah, ka hawh khial kei a ci mawk. Thumna le ka va neihsak den a, a khen ciangin a nu, a khen ciangin a san ahi a. Amah le cu hong bei dong sim mahmah hi dia, huai ah encourage min a kipia i group ah le maw. Bang tuak ka hi diam maw, ko innkuan in khawm hon cih ciangin ah, hong nung lelzak gawp ahi di cih hi ka ngaihtuahna hong om a. Hi lele Topa a hoih a, hiai tengteng a overcome a, a makaihtu Topa min i phat ahi. A ban a sim le Judate le Greekte kiangah leng Pathian lama lungsim ngat thu le i Topa Jesu Khrist lama ginna thu ka theisak zel hi. 22 ah, ngai in, tu-in Kha Siang, tu-in Kha in hon sawl teitei a ka theih ziakin Jerusalem khua hawh dia kisa ka hi a, huai ah ka tungah thil hong tung ding bangmah ka thei kei hi. Kha Siangtho in henna le haksatna in na kiangah hong dawn hi, ci-in khuateng ah a hilh zel hi. Tuate kia ka theih ahi a ci a, a thuak dih hi thei khol ei ve. Tuni-in le bua buapi kha, amah hi a hamtang khol lo hi le thudik tak gen gagaih in lah zawk ciang thutak siam cih tak a siam in ci. Ko bupi lamten tu ka thalam i ci, nupa buaina gam hi in ci. Nupi la, papi la ci te la kha buai huai. Lak hi in ci, counseling, hong counseling sak in ci khawng. Huai ciangin ah, ka pa hong hilhsak ve, hong ci bang om. Ka zi hong hilhsak ve, ci bang om. Amau nupa kal lem di bang om gen. Huci kawm a, Cingbawi na tonpih kei di bang lak le khat kei lo. Counseling den a kuan lo. Hi zel le ve. Ko a kan ngen hi ciang a, mang hi ciang. Pastor, Eng Thong Bawi Zo le family te a ding a, a gen theih sun theih ding a. Pu Khoi le, Pathian nasem hi ta, Bangalore kong tung ni hi, ka lungsim a masa penpen cu muh theih silte a i mit nga lo a, muh theih loh silte a mit nga ci hi a hi a. Pu pen om zia ta, kong gen uh na lai a. Khuapi om in, singtang om in, a nuam a hahsa i ci a maw. Ei vang ahi, ei belampute i leh khuapi om ta in, singtang om ta in, i belamte hi cop amau mitsuan hi leh sil dang a in i mit hi lamang lai leh ci ahi a, mun in ka gen. Zia, koi mun om zong leh hi priority i belamte ei gige. Pu Khoi theih siam ciang hi a nuam a, a ve theih siam lo ciang hi, theih siam lo hun bang om thei mahmah hi na, hahsa kipalbuai theihna hi. I theih siamna le dih ding ahi ci hi. Sau lo gen ning in, Bible cang khat kong sim dih. Korinte thot nih bung 4 cang 18na. Sil muh theihte en loin, sil muh theih lohte ka en zaw uh hi. A zia cu sil muh theihte cu tomkhat sunga ding ahi a, hi zong le sil muh theih lohte cu kumtuang a ding ahi zaw hi. Hi pen focus hi gige. Ci hi tomna dingin soi ning e. Zan zo ning, kipai ning, ka pau in bawl ding. Numbers, so, Numbers bung 6na, tang 22 a, na siangpu vualzawlna thu hong gen ding a, hong khawl zik ciangin, amen, amen, na ci ding a, ci na, ki nung ding a. Topa in Mosi a hopih a, Aaron le a tapate kiangah hih ci bangin Israel suante na vualzawl ding ahi. A kiangah, Topa in no hon vualzawl in hon veng hen. Amen. Topa in a mel na tungah vaksak henla hon hehpih hen. Amen. Topa no lam hong nga henla lungmuanna hon pia hen. Amen. Na pai na peuh ah Topa na kipahna, haksatna, lungzin mangbatna hileh Immanuel Pathian hon lamkaih den ta hen la. Gilead ah gotan vualzawlna kepna ah, belamte kepna ah, amah deih banga kem dingin ah, i Topa note a dingin Alpha le Omega i tawntung ta hen. Thum ni. A hon it tu ka biak uh le ka bel uh Pathian Topa, Thangbawi Zo, Pastor Thangbawi Zo, kum 3 vengveng nangmah nasepna ah ka kibawh nun, haksatna tampite phu in, lungzinna tampite puak in, engbawlna tampite puak in om mah leuleng Topa, huaite tungah vualzo a zo zel dinga lamkaipa ka Pathian na hih manin na min phatin na kiang kipahthu hon gen hi. Amen. Tunin Topa, ko deihna a om kei a, nangmah deihna bangbanga Topa, tuni-a ka mawhpuaknate uh, ya Bangalore amau nusia ta ding cihna ziakin ah ko nangmah gamna ka seppih uh belam uh, ka lawm it tak uh Pastor M Thangbawi Zo te innkuan Topa kha thei dinga vualzawlna na hon piak manin ka kipak hon kiang kipahthu hon gen uh hi. Amen. Topa, ka kikhak ziak uh a kimu nawn lo hi cih ahi kei a, mun tuam, tang tuam, mual tuam, huih a tuamna mun, huai banah khuahei a tuamna mun, nek le dawn a tuamna mun ah Topa, khuasa dinga nangman na tate heutute lemgel a na koih manin le na min phatin na kiang kipahthu hon gen uh hi. Pa aw, tuni in ah hiai ah ka saptuam belam cinte Topa, nusia ta phot dingin midang hong kuan dinga a thakhektu ding na piak ziakin le na kiang kipahthu hon gen nuam hi. Amen. Mailam a kalsuan nading uh ah Topa aw, tuni in pilna bang le a va poimawh mahmah ding uh, pilna a taksap le Topa, nangman pilna pia inla, saptuamte a kep nadingah Topa khitui a poimawh le Topa khitui pia inla, huai banah Topa, saptuam mite in ah Topa, na sisan a na leisate vak ding kem dinga heutute in mawhpuakna a piak bangbang uh sem thei dingin ah Topa, nang amaute na koih ziakin na min ka phatin na kiang kipahthu ka gen hi. Topa aw, a sep nading mun lam uh Topa, a mi a sate uh lak hi mai thei. Hi leleng Topa, tuni mi sate lak hi mah leh amau a dinga Topa kilak nget het lopi bang uh leh dai va phukha thei manun, sik dai leng phukha thei uh. Ahih kei leh Topa, mau dai leng phukha thei uh, go dai leng phukha thei uh. Ahih manin amau a daltu ding hiam, ahih kei leh a phut kha kha uh hiam Topa, tuni in na Kha Siangtho makaihna ah phuvang zo zel a om theih nading gualzawhna pia lecin ci-in na kiang ka thum ahi hi. Amen. Topa aw, tuni in a kipahpih ding bangzah hiam leng a om ding a, hi leleng a na thanuam kholeh lo bang le om kha thei ahih manin, dawhzawhna taksap hun un dawhzawhna pia inla, lainatna taksap hun un lainatna pia inla, huci-in ah Topa aw, nangmah mel dungsun a Topa, hing a khuasa a, a innkuan uh a om theih nadingun na vualzawlna tawh ompih lecin ci-in na kiang ka thum nawn hi. Dena Topa vualzawlna mah bangin tuni a kipanin ah Topa melvak na tungah om henla, A itna in hon liahkhuh den hen la, a Kha Siangtho in a na paina peuh ah hon cing a hon ven dingin ci-in ah kon ngetsak nawn ahi. Na thupina in Topa nusia lo a, na ompihna in Piaite innkuan nusia lo a, lamzang takah date tarik 15 ciangah hiai a nasepna mun uh Bengaluru nusia ta ding uh ahih manin mun thak, huai banah inn thak, lo thak, ahih kei leh sepna thak, ngaihtuahna tuamtuam omna lakah kalsuan ding ahih manun Pa aw, nang amau nusia lo ding ci-in na kiang ka thum nawn hi. Gualzawhna tang un. Tuni-a Abraham Pathian, Isaac Pathian, Jacob Pathian, note Pathian hi den hen la, lampi dik le tangah siatna khuavelah sagam galgamah lamdika honpitu Jehovah Pathian hi hen la. Simveng Lamka ah na om sung teng uh gentak loin na damkhawm sung teng uh ah Topa no a dingin ah na belampu hi tawntung dingin ka Topa i tak Jesu minin ka hon khakhia hi. Amen. Lamzang un la, Topa na hon zui zel hen la. Cidam, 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 maw. Dam, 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 dam.